Den Nordstad-Lycée schafft un enger neier Sektioun am Enseignement général, deen dem Sport méi eng grouss Roll soll erlaben. Technologie, Sport et Santé sinn déi grouss Stéchwierder. Geplangt sinn nieft dem normale Schoulsport nach 3 zousätzlech Stonnen. Mä déi Sciences sportives, als Beispill Trainingslehre, d'Sportanatomie, Sportpsycho, Sportbio, et ass net nëmmen reng Biologie, mee et ass dann och d'Sportbiologie, déi dann vun eis dann ugebuede gëtt. Déi aner Fächer wäerten dann op déi Basis opbauen. De Sport hat de Programm fixéiert an dunn hunn déi aner Fächer sech mam Sport zesummegesat, fir ze kucken, also et war fir d'éischt d'Sciencen, also Chimie, Physik an Bio, fir am Fong, datt si hire Programm esou opgestallt hunn, datt dat passe géif, wa si elo zum Beispill dann iwwer d'Ausdauer schwätzen oder iwwer d'Ootmung oder esou Saachen, déi se dann eben an der Bio, an der Chimie an an der Physik och kënnen opgräifen. Och an der Mathé kann ee Sport abauen, zum Beispill d'Sich nom ideale Wénkel fir e Kierfchen am Basket ze schéissen. Hannert dem Nordstad-Lycée am Gréngs gëtt geléiert. De sougenannte Parc écologique erlaabt den Enseignanten, Aktivitéiten dobausse mat Léieren ze kombinéieren. Eng Meteostatioun, all méiglech Beem, déi ee via QR-Code ka bestëmmen, oder eng Zär, wou ugeplanzt gëtt, alles dat kënn een am Cours abauen. Et mierkt een ëmmer, wann d'Schüler heibausse sinn, et ass awer eng aner Begeeschterung, wéi wann een am Buch kann eng Planz kucken oder wann een iwwer d'Mikrobiologie vun engem Weier schwätzt. Dat ass eppes anescht, wann een dat just am Buch ka maachen. Oder ob ee kann an de Weier eng Waasserprouf huele goen, d'Déiere gesinn herno an dem Mikroskop a genau kënne gesi wat do lieft an wat net do lieft an esou eppes iwwer d'Qualitéit vum Waasser kënne soen. Mam Virdeel, datt et och besser hänke bleift. Am Beienhaus ass et zwar haut roueg, mee hei erklären d'Schüler, déi sech an dëser Aktivitéit engagéieren, wat et mat de Beiekëschten op sech huet. Hu mer mol de Gitterbueden. De Bueden ass, da kënnt Brutraum drop. De Gitter ass och do fir dass keng Maus drop kënnt. Dat gréngt wat der hei gesitt ass d'Fluchbriet, dat ass eng kleng Landepist fir d'Beien an hei ass dann wou se raginn. Am Juli hëllefen se dann och beim Héichpunkt vun der Saison, wann den Hunneg gemaach gëtt.